So, croeso pawb i prosiect Lles heno yma. Mi fyddwn ni yn dechrau y sesiwn unwaith fydd pawb wedi ymuno. So, nawn ni rhoi cwpl o funudau arall. Dwi'n gwybod da ni'n disgwyl cwpl mwy. So, tra da ni yn disgwyl, so chi'n medru darllen yr sgrin sydd yn cael ei rhannu os gwelwch yna. Diolch yn fawr. Fantastic. So, na I just mynd trwy y rheola yn sydyn, a wedyn fyddwn ni'n ymlaen i cyfarfod yr person pwysig sydd efo ni heno. So, mae'r gweithgaredd yma yn cael ei recordio. So, os ydych chi eisiau gofyn cwestiwn neu unrhyw beth felly, ni jyst sicrhau bod chi'n aros ar mute os gwelwch yn dda. I gadarnhau eich personoldeb, so chi'n gallu gyrru eich enw i'r chat, please. A cofiwch amdan y cystadleuaeth sydd yn mynd ymlaen i ennill llyfr coginio Beca heno. Felly i cystadlu mae rhaid i chi dilyn Chwaraeon yr Urdd ar Instagram. Wedyn tynnu llun o chi yn cymryd rhan yn coginio dros yr diwrnodau nesaf a tagio ni yn y llun hefyd. Okay? So, dwi'n meddwl da ni'n barod i ddechrau, so ni'n gallu stopio rhan yr sgrin os gwelwch yn dda. Diolch, fawr. So, ffantastig. Helo a croeso i prosiect Lles Urdd Gobaith Cymru. Sesiwn ni heno ydy Bwyta'n Iach gyda Beca Lyne-Pirkis. So, croeso Beca, gobeithio bod chdi'n iawn heno. Mi ydyn ni yn mynd i fod yn neud dipyn o'r seitiau gwahanol efo Beca. Mae croeso i chi coginio yr un adeg neu i chi gwylio fy nôl a coginio dros y penwythnos neu dros y diwrnodau nesaf. So dwi am rhoi chi drosod i Beca, dwi'n siŵr wneud hi sôn bach fwy amdan hi hun a y gyrfa llwyddiannus iawn mae wedi cael wrth coginio, a dwi'n edrych ymlaen i cael dysgu bach o tipiau ar sut i byta bach gwell. So drosod i chdi, Beca. Diolch yn fawr iawn, Rod. Noswaith da i chi gyd. Diolch yn fawr iawn am logio mewn heno. Braint wrth gwrs wedi bod yn rhan i'r prosiect Lles efo Urdd Gobaith Cymru. Braint cael gwneud unrhyw beth gyda'r Urdd, wedi bod yn onest, wedi bod yn aelod ers o'n i'n ferch bach, wedi bod yn rhan o lot o weithgareddau. O'n i ar y gweithio yn Glan Llyn, o'n i ar y gweithio yn Llangranog, wedi bod yn swyddog datblygu cynorthwyol. Na bod lot o'r staff sydd dal i weithio fyna, a fi jyst yn meddwl bod y cyfleoedd mae'r Urdd yn gallu rhoi i pobl ifanc Cymru yn ffantastig. Diolch yn fawr iawn am wneud y sesiwn prosiect Lles yma i gychwyn ac hefyd i ofyn i fi fod yn rhan ohono. Chydig bach amdano fi, felly dwi'n cogydd, dwi'n ysgrifennydd bwyd, dwi'n cyflwynydd teledu a radio. Falle bod rai ohonoch chi'n cofio o'n i ar y Beca 8 mlynedd yn ôl nawr, teimlo fel oedd e dim ond 2, ond wedi bod 8 o flynyddoedd.
Ers i mi adael y tent, ges i cwbl o gyfresu ar ysbryd yn coginio. Dwi wedi cael 2 llyfr dwi'n ryddhau. Dwi wedi dysgu yn Llundain, cwbl o lefydd arall yn Lloegr, yng Nghymru. Dwi wedi gwneud llwyth o gwyli bwyd, dwi wedi gwneud lot o bethau i wneud efo bwyd. Ond yn fwy ddiweddar, dwi wedi cael yn tynnu mewn i wneud mwy o stwff i wneud efo maith. A dwi ar y funud yn hyfforddi fod yn deitegydd yn Prifysgol Metropolitaidd Caerdydd. Dwi wedi bod yna am bron 2 mlynedd nawr, mae gen i jyst blwyddyn ar ôl i fynd, tan bod fi'n graddio. A nes i cael yn hynny at y cwrs oherwydd bod fi diddordeb personol mewn maith, nutrition. Dwi'n gwneud lot fawr o redeg, dwi'n gwneud sawl marathon, dwi'n gwneud ultra, dwi'n gwneud lot o nofio, codi pwysau, crossfit. Felly, mwyn i fi gallu gwneud yr holl pethau yna dwi'n moyn wneud, a hefyd dwi'n fan. Dwi'n wastad yn gwneud siŵr bod fi'n trio bwyta yn addas i beth dwi eisiau gwneud, bod efo digon o egni, cos y peth diwethaf fi'n moyn digwydd yw bod fi allan yn redeg neu bod fi'n ymarfer ar gyfer rhywbeth a bod dwi jyst ddim efo'r egni gan bod fi ddim wedi cael digon o fwyd yn y system cyn i fi fynd yn ati. Felly, nes i yn hynny mewn i'r cwrs a dwi wrth y modd yn dysgu popeth i wneud efo bod yn deitegydd a dwi'n edrych ymlaen fawr iawn i raddio. Felly, o'n i'n meddwl heno, ges i'n ofyn i wneud sesiwn Bwyta'n Iach. A be fi eisiau gwybod yw be ydych chi eisiau allan o'r noson. Chi efo fi fan hyn am awr. Felly, fi'n moyn i chi, yn yr Q&A ar waelod y sgrin, teipiwch mewn cwestiynau. Os ydych chi cwestiwn o'ch chi dod efo chi i'r noson, yna rowch e mewn, a bydd rodd yn torri mewn pob hyn a hyn yn gofyn cwestiynau, neu allwch chi cadw yn tan y diwedd, be bynnag chi moyn. Ond y bwriad yw, dwi'n mynd i cyflwyno cwbl o'r seitiau, a hefyd trafod o gwmpas y cynhwysion a fath o bethau allwch chi'n wneud. Yr oedran, dwi'n cymryd bod chi o tua 14 i fyny canol i geinmed, a dwi'n cymryd bod lot o chi falle wneud chwaraeon, ond hefyd mae fe'n oedran pwysig, yr oedran yna, o ran mae'r corff yn datblygu. Nid yn unig bod chi yn datblygu'n gorfforol, ydych chi hefyd yn datblygu'n meddyliol. A fi eisiau bod lot ohonoch chi wedi gweld ar y cyfryngau cymdeithasol, ar y newyddion, y cysylltiad rhwng y gut, rhwng y bole a'r ymenydd, a'r ffaith bod beth ni'n bwyta yn effeithio ni yn gorfforol, ond hefyd yn meddyliol. Ond i jyst eisiau dweud hefyd, mae atgoffa chi ar diwedd y noson, os ydych chi eisiau unrhyw cyngor o ran pwysau chi, neu os ydych chi'n poeni amdano unrhyw beth, yna plis ewch i BEAT, sef Eating Disorders website, mae nhw'n lot o cyngor fyna, ond hefyd British Dietetic Association ac yr NHS, sydd yn llwyth o wybodaeth sydd yn rili hawdd i ddarllen os ydych chi efo unrhyw pryderon, yna ewch yn fyna, ond hefyd siaradwch efo rhywun. Mae hwnna'n rili bwysig os ydych chi efo unrhyw pryderon i siarad efo ffrind. Felly, coginio amdani. Felly, yn yr e-bost gaethoch chi heddiw, na roedd dan llwyth yr seitiau, ond i'n meddwl na danfod llwyth atoch chi, ac yna allwch chi dewis y dethol beth ydych chi'n moyn wneud. So ni'n meddwl cychwyn efo brecwast, wrth gwrs, pryd gorau y dydd, pryd mwyaf pwysig yn y marn ni. Ac unwaith eto, fi'n person prysur iawn, ac yn y boreau, mae amser gallu bod yn bryn. A fi'n bod hefyd os ydych chi'n mynd i ysgol, prifysgol, coleg, gwaith, yna hefyd mae fe'n weithio'n anodd i cael y motivation i wneud unrhyw beth yn y boreau. Felly, fi'n mynd dangos i chi'n wneud yn o ffefrynnau fi. Mae hwnna'n rhywbeth fi'n bwyta yn aml os dwi'n gwneud run hir y diwrnod wedyn, neu dwi wedi mynd efo fi ar gyfer bore marathon o'r blaen, a hefyd os dwi'n gwneud diwrnod llawn o dysgu. Ond ceirch dros nos yw overnight oats. A mae fe mor hawdd i wneud, a be fi'n mwyaf hapus amdano yw'r ffaith bod fi'n wneud y nawr, a bydd brecwast fi'n barod bore fory'n barod. So mae hwnna'n peth da i fi. Ond mae dyfu'r receipts i printio fan hyn. Felly, fi'n mynd i roi fe'n syth mewn i'r Tupperware box o'r plastig fi. So, mae'n handi iawn, clawr sydd yn gwneud yn siŵr bod yn aros arno. A yn digon hawdd, i gyd ni'n mynd i wneud, pwyso popeth allan, cymysgu fe, a dyna fe. Felly, yn gyntaf, ni efo ceirch, oats. Chi angen tua 40 gram. Jyst yn pwyso hwnna allan fan hyn. A mae'r ein ddim yn unrhyw beth fancy. Jyst yn porridge oats arferol. Beth sy'n amdano yn ceirch, maen nhw'n rili rhesymol, maen nhw'n rhad. A dwi'n jyst yn meddwl bod nhw'n mor
Maen nhw'n ffantastig o ran cynhwysyn yn y marn i. Nid yn unig ydych chi'n gallu cael fel hyn, fel overnight oats, ond mae uwd porridge yn ffefryn mawr yn tŷ ni. Ond hefyd dwi'n defnyddio fe ar gyfer y sesiynau sawrus, allwch chi defnyddio fe efo brwsian bara i roi o gwmpas cig neu pysgod fel rhywbeth gwahanol. Ond hefyd dwi'n blitsio fe, troi mewn i fflwd i creu pancakes, crempog efo fe. A beth sy'n dda amdano ceirch yw, mae fe llawn ffiber, a dyn ni fel gwlad ddim yn bwyta digon o ffiber. A mae ffiber yn hanfodol i'ch diet, i'ch corff, a ydych chi'n cael o ffrwyth, ond hefyd ydych chi'n cael pethau fel oats, barley, a hefyd wholemeal flour, wholemeal bread, pethau fel yna. Just un o'r cynhwysion yna, mae fe jyst yn cwydyn un o'r rai gorau i bwyta. So, ceirch yn y pot yn barod, iogurt, jyst mynd i'r fridge, nôl iogurt a llaeth. So, mae 'da fi llaeth fan hyn, a mae 'da fi just Greek yogurt 'da fi fan hyn. Cwpl o llwyau hwnna. Allwch chi ddefnyddio iogurt plain os ydych chi'n moyn fel natural yogurt. Dwi'n hoffi rhain Greek yogurt, mae fe'n creamy neis. So, hwnna mewn. Yum. A wedyn fan hyn mae 'da fi llaeth. A be fydd yn digwydd dros nos, bydd y ceirch yna jyst yn amsugno'r llaeth yna i gyd, a bydd yn really trwchus neis. So nawr, hwnna yw'r base. Okay? Dyna'r base overnight oats chi. A nawr ydych chi gallu rhoi unrhyw beth chi moyn. Okay? Felly, o'n i'n meddwl, pa fath o ffrwythau sych byswn ni'n rhoi mewn. So yn y cwpwrdd mae 'da fi brickish, dried apricots, fan mawr o dried apricots, blasus, handi fel snack, hefyd llawn ffiber, unwaith eto, ond hefyd haearn, iron, a mae hwnna'n hanfodol iawn i merched oedran 14, wel, hyd at canol 50 i fod yn onest, ydych chi angen haearn yn eich diet. A wedyn dwi'n newid mewn flaked almonds, cnau almonds, jyst wedi torri, a byddwn fi bach o cinnamon fan hyn, caru cinnamon. Dorri o daws o gofyn cwestiwn. Os rhaid i'r cynhwysion ydych chi'n rhoi fewn wan fod yn rhai sych, ta fedrith nhw fod yn ffrwythau ffres? Na, cwestiwn really da. Felly, o ran y ffrwyth dwi'n cymryd, y ffrwythau sych, na, dim o gwbl. Felly, mae hwn yn tebyg iawn i rhywbeth falle chi wedi troi o blaen bircher muesli. A mewn bircher muesli, be bysych chi'n rhoi mewn rhywbeth fel afal wedi gratio, neu peren wedi gratio, mae hwnna'n really delicious. Be fi'n weithio wneud, i roi hwnna mewn yn y bore wedyn, cos mae hwnna'n adio mwy o hylif i'r pot, ond hefyd allai afal mynd yn frown dros nos os mae oxygen yn mynd ato fe. Ond ie, cwestiwn really da. Os ydych chi eisiau yn y bore, so allwch chi jyst wneud y base plain, sef y ceirch, y iogurt a'r llaeth, a wedyn rhoi cinnamon mewn, gad hwnna dros nos. Yn y bore, ti'n rhoi mafon, mefus, bananas, be bynnag chi moyn ffrwythau ffres arno fe. Ie, dim problem o gwbl. So, oedd hwnna'n hanner llwy cinnamon, a fan hyn mae 'da fi oren. So, fi jyst rhoi bach o'r croen, yr oren mewn. Mae lot fawr o'r blas, yr arogl, y blas oren yna yn dod o'r olew yn y croen. So, jyst chydig bach o hwnna. A fi'n fan mawr o oren, jyst fel snack. So, na i lle cael oren neu banana canol bore. Eto, fi'n gwybod fi'n dweud fi'n mynd lan dan y llawn ffiber, llawn vitamin C. A fi'n meddwl beth sy'n bwysig efo beth ydych chi'n bwyta fel diet. Fi'n trio cadw i ffwrdd o dweud y gair iach, healthy, cos mae diet, fel beth chi'n bwyta, mae fe jyst angen bod yn balance, mae angen bod yn lliwgar, mae angen bod yn diddorol. A does dim bwyd y da drwg, o gwbl, jyst chydig bach o bopeth yn dda i chi. Gyd fi'n gwneud nawr yw jyst cymysgu y ceirch, yr iogurt, yr croen oren, y brickish. A beth sy'n mynd i digwydd y brickish, yr apricots, yw, maen nhw'n sych, ond dros nos, unwaith eto, fel y ceirch, maen nhw'n amsugno'r llaeth, a maen nhw'n mynd yn really juicy neis. A mae'r siwgr o'r brickish yn mynd i roi blas melys i gweddill y cymysgedd. So dwi ddim yn ychwanegu unrhyw mel na siwgr, ydych chi'n cael siwgr naturiol,
o'r bricish. A wedyn os ydych chi'n ychwanegu ffrwyth ffres yn y bore, chi hefyd yn cael mwy o siwgr ffres, siwgr da, eto ddim yn gair da fi ddefnyddio, ond siwgr yn naturiol o ffrwyth wedyn yn y bore. Lush. Mae fe'n blasu bach fel, gan byddai'r cinnamon mewn, a bach oren. Sgwrs bach yn nadolig. Ond, so na fe, really hawdd, yn y ffridge dros nos. A wedyn, beth o'n i arfer wneud pan o'n i'n mynd i weithio neu mynd, os o'n i'n mynd redeg, os o'n i'n grab o fe, llwy, kitchen roll, llwci fel awr wedyn, good to go, a mae hwnna'n cadw chi fynd am oesoedd. Okay? So, yn pecyn researcher, oedd cwbl o opsiynau arall ar gyfer brecwast. Eto yn defnyddio'r ceirch, a hwnna oedd granola. A fi'n fan mawr o granola. Mae fe'n rhywbeth hawdd chi'n gallu gwneud. Chi'n gwneud pot enfawr ohono fe hefyd. A be fi'n hoffi wneud yw, os fi'n mewn bris yn y bore, a jyst cael bol yn y granola fel llall. Brilliant. A fi'n gwybod beth hwnna'n cadw fi fynd. So, Mae'r ceirch yn groed egni chi, a mae fe'n rhyddhau yn araf yn y system, mae'n mynd i cadw chi fynd. Bach o cnau wedyn, bach o ffrwythau sych neu banana wedi torri, delicious. Beth arall fi'n hoffi wneud yw just iogurt plaen, llond llaw o granola, bach o frozen raspberries. Fi'n fan mawr o cael ffrwythau yn yr rhewgell, maen nhw'n cadw'n well. Ac yn aml, maen nhw'n checkach, na rai ffres. Felly, mae ffrwythau ffres yn amlwg yn ffantastig, os ydych chi eisiau fforddio'r calau, brilliant. Jyst newch yn siŵr bod nhw ddim yn mynd i wastraff bod chi yn bwyta nhw. Ond efo bananas, os maen nhw'n dechrau troi, digon hawdd torri rhain y lan a roi nhw yn yr rhewgell, a maen chi'n gallu defnyddio nhw mewn smoothies, chi'n gallu gwneud llifenia, banana allan ohono fe, neu jyst dyddio fe pobi. Ond wedyn, fel ni'n dweud, mae prynu ffrwythau ar gyfer y rhewgell, jyst yn ffordd da o torri nawr yn wastraff bwyd, a chi'n gwybod bod chi efo fe, wastad. So iogurt, llond llaw granola, bach o mafon o'r rhewgell, cymysgu yna mewn, hwnna'n brecwast ffantastig arall. Felly, yn y pecyn researcher eisiau cofio beth arall sy'n rhoi mewn. So, fi'n mynd i wneud dangos i chi sut i wneud wrap. A ni'n mynd i symud draw i adael yna o'r gegin. Ond o'n i hefyd eisiau sôn amdano, just sut i cael cydbwysedd allan o pryd. Fel dietegydd, dyn ni'n cael ein addysgu i does dim, mae cael diet iach, diet da, yw cael y balance. A os ydych chi'n edrych, mae yna rhywbeth yn rhywbeth eat well guide, plat Bwyta'n Iach. Dwi ddim yn plat, mae fe'n cylch. Ond mae fe'n torri lawr bwyd mewn i'r grwpiau gwahanol. Okay? So mae ydych chi, yn amlwg mae ydych chi'r carbohydrates. Mae hwnna'n rhoi lot o egni chi. Ydych chi angen tua 50% o'ch egni o carbohydrates. A mae hwnna'n stwff fel tatws, pasta, reis, ceirch, bara, so fath yna o beth. A wedyn, yn hanfodol, eto, 5 dydd, chi'n gwybod fi'n mynd i dweud, ffrwythau llysiau. A mwyaf siwgar, mwyaf o'r amryliw y gorau. Weithiau fi'n ffeindio fe'n anodd cael 5 dydd, os fi'n brysur a fi'n brysio o gwmpas y lle. Ond be fi'n trio wneud, os fi'n dechrau yn bwyta yn dda, yna fi'n gwybod na i cario ymlaen efo fe trwy gweddill y dydd. So, i frecwast, enghraifft, ffordd really hawdd o cael 2 o 5 dydd mewn os ydych chi moyn. So, cael afal wedi gratio yn eich ceirch dros nos, neu oren, efo 8 gram o tost yn y bore. Brilliant. Mae beth sy'n dda yw bod y vitamin C yn yr oren yn mynd i helpu i'ch corff am signo'r haearn am vitamin D o'r bwyd, o'r wyau ac o'r tost. Newch yn siŵr bod y tost yn wholemeal, fibre tick un o'ch 5 dydd. Canol bore wedyn, y snack mwyaf hawdd, banana. So mi'n bod efo banana, ond fi hefyd yn fan enfawr o just afal efo nut butter, so naill peanut butter neu bach o almond butter. A be fi'n neud, just torri'r afal mewn i slices a rhoi bach o'r cnau menyn y nut butter arno fe. Mae hwnna'n snack really blasus, a mae hwnna'n cadw fi fynd. A wedyn cinio. A fi'n gwybod bod ni gyd wedi bod adre lot yn ddiweddar, ond gobeithio byddwn ni gyd gallu cael ein ryddhau i'r byd unwaith eto. Fi'n fan enfawr o wraps. So mae wraps mor just ffantastig allwch chi roi unrhyw beth mewn i nhw, a maen nhw just yn dal sydd gymaint ffyrdd, yn wedyn chi cael rhoi mowr. Ond fi wastad efo tin o tuna fan hyn, mae da fi wastad stwff fel lettuce, mae moron wedi gratio'n ffantastig mewn wrap.
So yr un mwyaf syml yw tuna bach o mayo, lettuce, moron, falle cucumber, bach o jalapeno roli fel lan. A to good to go, chi'n gwneud hwnna mewn 5 munud a chi'n gwybod chi'n mynd i cael cynod da. Hefyd yn fan enfawr o falafels. Felly mae rai o'n chi falle yn sesiynau neu yn dilyn diet vegan. So mae ffordd da o cael protein ond hefyd fiber yw bwyta fag peas, pulses gwahanol, chickpeas, a fi'n caru falafels cyn nhw'n llawn blas. So be fi weithiau wneud yw coginio cwpl o falafels yn y ffwrn, mae bach o hummus, os oes gen i fe, os oes ddim ots, mae'n rhoi bach o salad, falafels, a naill mango chutney neu bach o sweet chili sauce. Rolio hwnna lan, a mae hwnna yn cynnig really blasus i chi cael adre neu i fynd efo chi. A fi'n mynd i ddangos i chi sut ti'n gwneud wrap brecwast neu omelette wrap. So na i dangos i chi, dwi'n jyst mynd i curo lan omelette gloi, a wedyn rhoi wrap arno, a rolio hwnna lan, a mae hwnna'n really blasus i bwyta yn dwyn i brecwast neu i fynd efo chi ble bynnag chi'n mynd. Ti eisiau gofyn cwestiwn, Rod? Chi'n gael fi rhan. Just amdan yr overnight oats, faint o hir sy'n hwnna'n para? So ni'n gallu gwneud llwyth nhw ar ddisil, 7 yn barod am yr wsos, o fyddwn nhw'n para am yr wythnos, neu dwi'n just yn para tan y diwrnod nesaf? O na, byswn ni, by'n nabod un o ffrindiau fi sydd yn neud bowlen ohono fe. A mae'n neud y maths faint mae hi angen ar gyfer dim yr wythnos, ond falle 4 neu 5 diwrnod. Beth chi jyst angen bod yn gofalus amdano yw y ffrwythau ffres ydych chi'n rhoi mewn. So falle mae fe werth wedyn i chi jyst wneud digon ar gyfer 5 brecwast mewn Tupperware box, stac nhw lan, a wedyn naill ar noson cynt neu bore yna, rhowch pa bynnag ffrwyth chi moyn mewn iddyn nhw. Ond ie, cwestiwn wedi da. Ac eto, mae fe'n dibynnu ar eich amser chi. Os ydych chi'n meddwl, os ydych chi'n yn dda yn paratoi stwff yn y noson cyn, yna defnyddiwch yr egni, defnyddiwch yr amser yna i baratoi. Mi'n siŵr chi wedi glwyddo yn meal prep Sunday, lle mae pobl yn efo loads o Tupperware boxes yn paratoi stwff. Y fath o beth fi'n hoffi wneud, yw'n gwneud trei enfawr o llysiau a just rostio nhw. A wedyn, na i roi nhw mewn i Tupperware boxes, a roi nhw yn y freezer. Cos wedyn lle jyst tynnu un yr un allan a cael falle efo pasta, tynnu hwn allan efo cwscws, cael un arall allan roi efo hummus mewn wrap. So mae shortcuts fel yna lle ydych chi jyst gallu batch o stwff, fel y cyrch dros nos, mae fe jyst yn safio amser, ond hefyd, sy'n rhaid chi meddwl, so os ydych chi yn brysur, os ydych chi yn efo marferion chwaraeon, neu jyst hanner awr yn cynno, mae'n dda i wybod bod chi wastad efo rhywbeth da, rhywbeth dechrau yn y rhewgell i grabio, i bwyta, a chi'n gwybod bod chi'n mynd i cael y egni, ond hefyd bod yn balance, pryd balance i gadw chi fynd gan bod chi nesaf gallu bwyta. Okay? Right, chi'n mynd o'n wac nawr, chi'n mynd i symud y cyfrifiadur draw fyna. Chi'n cael to o'r gegin. Chi'n mynd spotio'r heche helpu lan fyna. So, chi'n mynd draw fyna. Ni. O, chi'n gweld fi'n ffantastig. OK, felly, fel o'n i'n sôn, wraps, fan enfawr. Hefyd be fi'n hoffi yn y wraps yw, all brechdan wedi bod yn eitha swmpus o ran y bara, ond just efo wrap, maen nhw'n tenau, maen nhw ddim yn mynd i gorllenwi chi a chi gallu pacio'r canol efo bynnag chi moyn. Felly, true to form, mae da fi wrap wholemeal fan hyn yn barod i fynd. Okay? Ni'n tablu hwnna draw fan ar y plat. Fan hyn, mae da fi padell ffrio un o'r rhai crempog fancy pants ffrenig yna. Cos mae hwn mynd i wneud omelette rydw i tenau yr un maint ar wrap i fi. Okay? Felly, rhoi gres na. Alright, fan hyn, mae da fi bach o olew lewydd. Chydig bach o hwnna yn padell. Fi jyst mynd i paratoi y cynhwysion fan hyn. Felly hwn yw'r wrap brecwast, ond dwi yn cael hwn i cinio fyd. Fan enfawr o wyau. Fel mae mam yn dweud, mae wyau yw'r fast food gorau yn y byd. So chi'n gwneud siwr gymaint efo fe, ddau brecwast cino neu swper. So hyn os ydych chi wedi blino a chi ddim efo rhywbeth yn yr hewgell, chi jyst methu bod yn bothered i dadle 8 gram ar tost, neu just 8 gram o beans. Mae hwnna yn balance really da. Chi efo braser, chi efo protein, chi efo fiber. Mae beans yn cynnwys tuag at 1.5 dydd. So lot fawr o ticiau fyna. Yeah? So padell yn y pan fan hyn. Fan hyn dwi efo tomato wedi torri lan.
Fan hyn dwi efo shibwnsyn, spring onion, fan enfawr o shibwns. Jyst mynd i torri hwnna lan yn bach. Bach o wyrdd ni fyd. Mae'n neis cael bach o lliw. So, twyd pupur, coch, gwyrdd. Ni'n mynd i rhaid glas, cymryd cael pupur glas. Coch, gwyrdd, melyn, tomatos, fan enfawr o tomatos. So, fi wastad efo tin o tomatos fan hyn, cos mae hwnna gallu gwneud saws pasta really gloi. So, rhoi shibwns syth mewn i'r padell ffrio. Fi hefyd yn rhoi'r tomatos syth mewn i'r padell ffrio. A wedyn fan hyn fi efo ham. Just ham really tender, wafer thin. A mae hwn yn smoked ham. A efo ham, mae fe gallu bod bach yn hallt. So be fi'n hoffi efo'r wafer thin, mae fe just yn sliced yn really tender. Ond efo'r ham wedi mygu, smoked ham yn rhoi blas really nice. Fi just mynd i cario mlaen i dorri hwnna lan. A ni'n mynd i ychwanegu hwnna i'r padell. So tra mae hwnna jyst yn grinio'n neis. A so ni'n really angrinio nhw, mae fe jyst kind of bach fwy soft. Fi'n mynd i cracio cwpl o oer fan hyn. Fi'n fan enfawr o omlets fyd, fel cinio. Hawdd i wneud, defnydd really da o enw llysiau sydd drosodd yn yr oergell. Ond hyd yn oed, jyst un really syml efo bach o caws o tomato. Blasus iawn. A wedyn y fersiwn arall o omlets yw frittata. So, be fi wedi gwneud o blaen yw jyst gwneud baking tray enfawr o oer, llysiau, bach o feta neu caws yn y ffwrn. A torri hwnna mewn i 4 a eto, mae ydych chi pryd. 4 pryd gloi wedi wneud fyna. Just rhoi nhw yn y rhewgell. Bach o pupur a halen mewn. Wedyn mae hwn yn mynd mewn i'r padell. A beth chi moyn wneud? Chi moyn creu fath o crempog. Okay? So just yn gloi, swirlo yr oer. Okay, ydych chi jyst mynd i cadw'r oer reit, gwmpas. A trio cael y cynhwysion yn hafal fyd. So chi moyn un bit o'r omlet efo dim o'r ham neu tomato. Yni. Okay, a ni jyst mynd i gadael hwnna i coginio. Neu siwr yn dod lawr o'r ochr. A'r peth olaf i fynd mewn y bach o caws. So fan hyn mae 'da fi just caws coch, red Leicester. A mae'r caws yn rhoi bach o blas. A mae fe hefyd mynd i behafio fe fath o glud i sticio y wrap ar yr omlet i fi. Dwi'n rogli'r ham wedi mygu, mae'n rogli'n lush. So, chi'n bwyta, chi ddim jyst yn bwyta efo'ch ceg eich stym, chi'n bwyta efo popeth. So, mae bwyd gallu bod yn emosiynol iawn, mae gallu bod yn cysur. So, os ydych chi'n sal, dim chwant arnoch chi bwyta yn rhywbeth, ond pan ydych chi'n gwella, ydych chi'n moyn rhywbeth fel y comfort food elfen yna. A fel cogydd, fi wastad moyn ein siŵr bod yn edrych yn deuniad bod yn edrych yn lliwgar, bod yn y rogli'n blasus hefyd. A does dim angen iddo bod yn ffesi, does dim angen iddo bod yn cymleth o gwbl. So, dim ond y cynhwysion fi fan hyn, ond mae fe'n mynd i wneud pryd o fwyd, sy'n mynd i gadw chi, sy'n mynd i wneud chi teimlo'n really hapus y llawn, sy'n mynd i roi'r egni i chi, wneud y bynnag chi angen wneud yn gweddill y dydd. Mae hwnna bron yn barod. A wedyn, i gyd dwi'n mynd i wneud efo'r wrap, okay, yw just roi fe ar yr omlet, okay? Just gadael hwnna i just coginio chydig bach mwy. So, it's a question. No, mae'n edrych dda. Dwi'n just... Wyt ti roed wedi cael dda massive disaster yn cwcio? Be di'r fatha peth gweitha sy'n digwydd tra ti'n coginio? So, gyn i'n meddwl, sawl un gyda llaw, cos fi'n person arferol. Ond fi'n cofio ges i... fi wedi llosgu'n hunan sawl gwaith.
sawl gwaith, a mae hwnna just y peth mwyaf frustrating. Fi'n cofio, ges i gwahoddiad i fynd nôl ar y Christmas bake-off, tua 2 mlynedd yn ôl, so ys i nôl mlaen efo Selasi, a Paul, a Val, a nes i cwrdd â Sandy, a Noel, a Prue, a Paul. So that's awesome profiad wneud hwnna. Ond oedd rhaid i ni creu isomalt snow globes, so allan o sugar. So lot o gwaith sugar, a fi ddim really wneud hwnna, fi ddim y fath yna fancy pants patisserie chef. Ond o'n i wedi cracio fe, o'n i wedi wneud mould o silicone, o'n i bod yn really cocky, o'n i like, yeah, fi'n mynd i ennill hwn, yeah, sorted. A o'n i yn tŷ mam a dad yn ymarfer, a ni'n troelli'r mould i cael y sugar o gwmpas, jyst i wneud un practice arall, jyst i wneud yn siŵr, a nes i just colli canolbwyntio, cos oedd rhywbeth ar y teledu, a nath y tipo, a nath y sugar mynd dros 2 llaw fi gyd. Nawr, mae sugar yn llosgu fel, mae fe yn horrendous. A oedd y merch hynaf y bwys ar y pryd, oedd hi beth oedd hi tua 5, a fi mor impressed nes i ddim dweud un gair drwg o flaen hi. Ond nes i just rhoi mould lawr a mynd aw, a just redeg i'r sink. A dda fi eistedd efo 2 law mewn bowlen llawn ia a dŵr am dros awr. A dda'r peth mwyaf poenus. A nath hwnna tynnu fi reit nôl lawr i'r ddear. O'n i ddim yn coci wedyn ar ôl neu hwnna. Mae fe dal atgoffi y poen o'r sugar. Y cwestiwn pwysig ydi allan iawn ar y noson fawr. Ac snow globes yn perffaith, diolch yn fawr. Oedd o werth o felly. Werth y poen, benda. Mae'r omelette wrap yn barod, so fi jyst mynd i flip back gloi. Byddwch yn ofalus os ydych chi'n gwneud hwn. So wedyn chi'n gweld, mae fe'n rili tenau, mae'r tenau yma, a mae'r omelette wedi gorchuddio y wrap i gyd. Os dwi'n mewn bris, like real bris, na i just wneud omelette plaen, wrap, rolio, go. Cos yn hwnna mae 'da fi protein, braster, carbohydrates. A na i just grab o banana neu oren neu afal i cael bach o ffrwythau llesiau. Ond wedyn gych chi'n neud wedyn yw roli fe lan. Os dyn ni yn Bwyta'n nawr, os ni jyst yn eistedd ar y bwrdd, yna fe. Na'r wrap. Really hawdd i wneud. Ond mae hwnna llawn popeth. Chi ddim angen unrhyw beth arall fyna wedyn. Os o'n i gorfod mynd, be byswn i'n neud af hwnna? Ac os o'n i eisiau bwyta fe dal yn dwym, byswn i'n lapio fe mewn papur gwrthsain, so greaseproof paper, foil, ar wahân, bach o kitchen roll, a os o'n i ar tren neu bws neu bwys y desg, byswn i jyst gallu bwyta hwnna wedyn. Ond ie, mae hwnna yn brecwast neu cinio, really hawdd, ond hefyd bach yn wahanol i'r wrap arferol bysych chi'n cael. Os ydych chi'n gwneud hwnna yn y bora i fynd efo chdi, so fo'n cadw sy'n amser cinio yn holl o ffain, so fo'n mynd yn galed neu rhywbeth fel e? Ddim yn mynd yn galed, bys yn amlwg yn mynd yn oer, ac os ti'n methu bwyta fe tan cinio, os oes cyfle i roi fe mewn i ffridge, bys ni yn, cos mae fe dal yn blasu neis yn oer. Ac mae rhaid i chi'n meddwl o ran diogelwch bwyd wedyn, os ydych chi'n gadw rhywbeth mewn foil a greaseproof jyst i chwysu y cwlo, mae hwnna'n gallu bod creu bacteria sydd falle mynd i roi bolatos i chi. So be bys ni'n dweud yn yr achos yna yw lapio mewn greaseproof a falle just kitchen roll a roi fe efo ice block neu just mewn Tupperware box. Unwaith chi'n cyrraedd be bynnag gyda chi, os oes fridge yna rowch yn y fridge. A wedyn bwytewch yn oer neu os oes cyfle chi cynhesu fe lan, rowch yn y microwave i gynhesu lan. Ydych chi'n mynd nôl am wac nawr. Chi'n hoffi'r hetiau help? Mae'n rew. Reit, dod fan hyn, yn ti. A dyn, gyda fi cwestiwn hefyd, o ran, os ydych chi'n creu rhyw bwysa neu rhywbeth newydd, pwy ydy'r person cyntaf sy'n gofyn i trio yr bwyd newydd os ti'n creu? O beth, os ydych chi'n creu receipts newydd? Ie. Wel, mae rhestr o bobl sy'n eisiau bod yn testers yn hir iawn. Ond ti'n y box roedd. Mae'n dibynnu ar beth i'n gwneud. Pan o'n i ar bake-off tro cyntaf, o'n i'n byw yn agos i'n mrawd i. A fi'n siŵr os ydych chi bod yn eich chwiorydd, maen nhw'n aml y pobl mwyaf onest i chi.
So oedd Gareth yn rili da o ran yn rhoi barn, ond mae Gareth yn dyn tan. So nes i roi llwyth o stwff iddo fe, ac ath fe mewn i'r gorsaf dan, a fi'n mynd joc yn nath y holl watch roi critique i fi ar y pethau rydw i'n mewn. Ond nes i ennill y rownd yna, so o'n i'n eitha chuck bod wedi dod nôl efo hwnna i gyd. A mae mam hefyd yn onest iawn efo'i barn a beth sydd yn blasu'n da stwff. Lot o beiriau da gan chdi felly. Ideal. Nawr ni symud ymlaen i'r darn nesaf, dwi'n meddwl, os bydd hynna'n iawn? Ie? Ie, go for it. So, oedd gweddill yn y seitsiau, so o'n i'n mynd i sôn amdano, so ni wedi gwneud y wraps, ni wedi gwneud brecwast, a wedyn yr seitsiau arall o'n i wedi danfon oedd yna un am bara gwastad a hummus. A fi'n gofyn i sôn yn gloi ar y falafels. A os ydych chi'n dilyn diet vegan, a oedd hwnna'n rhywbeth o'n i eisiau siarad amdano chydig bach amdano os ydych chi'n llysieuol neu os ydych chi yn dilyn diet vegan. Ac yn ymwedig os ydych chi yn 14 yn mynd trwy yr oedran yna, mae fe'n bwysig iawn yn eich datblygiad corfforol chi, bod chi'n gwneud yn siŵr bod chi'n cael diet sydd yn cytbwys, yn balanced. O ran diet vegan, dych chi yn colli allan ar cig, a pysgod, a dairy, cynnyrch llaeth. So mae fe'n bwysig wedyn bod chi'n edrych ar falle cymryd supplements. So dych chi yn fyr ar B12, a mae B12, beth mae B12 yn rhywbeth dych chi'n cael o cig, cynnyrch cig. So byswn ni yn edrych ar cael rhywbeth o supplements. A mae yna, fel nes i dweud ar cychwyn y noson, mae yna websites really da i helpu chi efo cyngor, sydd yn hawdd i ddeall. A mae lot o bobl fel fi yn y diwydiant yna i helpu chi, a ni moyn mewn y cyngor, ni moyn i bobl, os ydych chi eisiau dilyn diet vegan yna, ni moyn i chi ddweud bod chi'n bod yn iachus hefyd, bod eich iechyd gorfforol chi yn iawn. Felly, ewch i'r Vegan Society, a mae'r Vegan Society wedi partneri efo'r British Dietetic Association, a maen nhw'n rhoi y cyngor i chi o ran pa vitamins a minerals ydych chi'n colli allan arno os ydych chi yn dilyn diet vegan, a wedyn pa supplements, pa vitaminau dylsech chi bod yn cymryd, jyst yn gwneud yn siŵr bod chi'n cael popeth ma'ch corff chi angen. So os ydych chi'n edrych arno y bwydydd fel grwpiau, a ni wedi sôn yn barod amdano carbohydrates, proteins a brastau. Mae'r grŵp yna yw macronutrients, okay? So dych chi angen nhw macro, dych chi angen lot ohonyn nhw, macronutrients. A wedyn dych chi micronutrients, sef vitamins a mineralau, ac eto yn y teitl, micro, dych chi dim ond angen chydig bach ohonyn nhw ar gyfer cael cytbwys yn eich diet. Ond mae'r reina yn stwff dych chi'n cael o ffrwythau llysiau, ond hefyd o cig, o cynnyrch llaeth. A dych chi angen y balans o bach o bopeth mwyn i fod yn iach. A beth sydd yn diddorol yw, dyn ni'n cael ein dysgu o ran pan mae pobl yn gofyn am cyngor a sut i colli pwysau. Mae pawb, pan maen nhw'n clywed bod fi'n hyfforddi fod yn dietegydd, na'r peth cyntaf maen nhw'n moyn i fi wneud yw creu diet i nhw i golli pwysau. Does dim quick fix o ran colli pwysau, ond be dyn ni'n annog yw i bwyta'n cytbwys, ond hefyd i bwyta digon, ddim i gor-fwyta. Y bwydydd sydd yn creu lot o trafferthion, a fi siŵr bod chi wedi gweld yn y newyddion, yw siwgr, ond o ran siwgr sydd yn y diodydd chwaraeon, y diodydd fel Lucozade a pethau fel yna. Mae rhain a llawn siwgr, a mae yna lle ar gyfer y diodydd yna, yn bendant. Os ydych chi yn athletwr neu person sy'n gwneud chwaraeon yn broffesiynol, yna ydych chi'n mynd i angen cael diet gwbl gwahanol i person arferol. Mae'r calories ydych chi'n llosgi o ran os ydych chi yn chwaraeon proffesiynol yn dwbl be mae person arferol angen. Ac y ffordd weithiau i cael y calories yna, i cael yr egni yna mewn, yw trwy cael y diodydd yna i helpu supplemento y diet. A'r gair yna sy'n bwysig, supplement, to supplement the diet. Ni'n
cael ei dysgu eto, food first. Bwyd yn gyntaf, dyna beth sy'n bwysig, bwyd yn gyntaf. Bwyd sydd yn cytbwys, sydd efo bach o bopeth, sydd yn amryliw, 5 dydd, a wedyn os ydych chi angen stwff ychwanegol, a ydych chi'n edrych ar sut i ychwanegu'r egni yna mewn ffordd da. Fel o'n i'n sôn amdano'r siwgr yn y diodydd chwaraeon, yr ardal arall yw, a fi ddim eisiau dweud junk food, cos mae yna lle ar gyfer y junk food, eich takeaways, eich McDonald's, eich burgers and stuff. Fi'n caru burger, fi'n neud cracken smash burger, fi'n caru hot dogs, ond mae yna lle ar gyfer e. Os ydych chi yn bwyta bach yna bwydydd pob dydd, a dyna sut ydych chi'n mynd i trafferthio yn y ran, ydych chi yn rhoi pwysau ymlaen, a mae fe gallu effeithio ar eich iechyd, a mae fe gallu effeithio ar eich meddwl, a os ydych chi yn person sydd yn actif a chi'n gweld bod hwnna yn effeithio, bod y diet ydych chi'n neud yn effeithio arnoch chi, yna beth sy'n neud yw'n cymryd cam yn ôl ac edrych ar eich bywyd ac ar bopeth, a gweld ble chi'n meddwl chi falle gallu newid stwff. A newidiadau bach yw'r ffordd gorau i wneud y newidiadau mawr wedyn. Os ydych chi yn falle eistedd yna meddwl, falle bod fi yn yfed gormod o'r monsters neu Lucozades a stwff fel yna, nes i ddim wedi meddwl bod nhw'n llawn gymaint o siwgr bod nhw yn rhoi lot o egni i fi. So, be arall allai bod yn bwyta sy'n mynd i droi'r egni yna i fi. Eto, mae dy fi bod yn ffwytho fan hyn. Rain. Un o'r rain. Brilliant. Eto, ydych chi'n cael 15 dydd, mae fe'n lliwgar, mae fe'n ffiber, mae fe jyst llawn o pethau da i chi. Ond fel ys ydy ar y cychwyn, os ydych chi yn poeni amdano eich pwysau, y naill ffordd neu'r llall, os ydych chi'n meddwl bod chi ddim yn bwyta digon, neu os ydych chi'n meddwl falle dylswn ni edrych ar yn iechyd, yna mae'n llwyth o wefannau allan yna i helpu chi i roi cyngor i chi. Fi'n cofio pan fi'n cynllunio y noson yma efo rhodd, ti eisiau dod mewn cyn i fi ymlaen? Da ni wedi cael dipyn o cwestiynau iawn. Mae gofyn hynna'n sydyn. So, mae rhywun siŵr, wyt ti'n person sydd yn hoffi starter neu pwdin, neu wyt ti'n hoffi'r tri fel Gwennan? So Gwennan, fi'n meddwl bod pawb wastad yn siop pan fi'n dweud hwn. Os dim dant melys dy fi. So, mae well dy fi starter. So, os bys ni'n mynd i ti bwyta, bys ni wastad yn ordro fel smoked salmon i gychwyn, cos fi'n caru salmon, yn ymwneud smoked salmon, llawn omega-3, brasted really da i'r menydd ac ar gyfer lot o'r metabolic actions sydd yn digwydd yn y corff. A wedyn, steak, caru steak. Steak sydd medium rare, chips, falle broccoli neu spinach, gwyn coch, a wedyn I just cael coffi i orffen. Dwi'n cael pwdin, fel tart o citron, neu os oes chocolate eclairs. Chwarae teg hwnna. Hefyd, eisiau gwybod pwy nath ysbrydoli di i ddechrau goginio? Diolchgar iawn i rieni fi ac i mam fi a nan sydd wedi ysbrydoli fi ers o'n i'n fach, i dysgu fi llwyth o bethau. Just wastad wedi annog fi am rawd i fod yn y gegin, i blasu popeth, i trio popeth, i coginio stwff, i dysgu. A ni'n ffodus fel teulu bod ni wedi cael cyfle i trefeiddi o gwmpas y byd fyd, a blasu stwff gwahanol. A mae hwnna'n rhywbeth fi'n siarad efo merched fi nawr, i ysbrydoli nhw, i annog nhw hefyd, i trio bach o bopeth ac i fwynhau a dysgu sgiliau coginio. Ond o ran chefs, fi'n fan enfawr o Rick Stein, mae fe yn dyn o Cernyw sy'n gwneud lot o pysgod, fan enfawr o pysgod, a fi'n hoffi steil fe, mae dogfennau fe efo bwyd, jyst yn anhygoel. A wedyn, mae Nigella jyst yn awesome fyd yn dwi'n, mae jyst yn goddess y gegin, fi eisiau bod lot o bobl yn fan o Nigella. So, wedyn bod chdi wedi trafeilio dipyn o gwmpas y byd, lle ydy'r lle gorau ti wedi trafeilio sef ar bwyd gorau, lle sa'ch chi'n dweud? Hawdd. So, fi wedi bod i Thailand a Malaysia dwywaith pan o'n i'n lot ifancach, trafeilio efo ffrindiau gorau fi, a fyna ges i chwant ar gyfer bwydydd really twyn o ran chili, ond hefyd just agor taste buds lan i ffordd gwahanol o bwyta. Dwi'n ferch o Gaerdydd o teulu Cymraeg, da fi teulu yn America, ni'n cael dylanwad y Ffrainc ar Almaen y llefydd fel yna, Cymru'n agos, ond i fynd mor bell
o gwmpas y byd i Thailand a Malaysia yn merch ifanc 20-21, heb rieni, jyst yn y ffeindio gorau, llwyth o storis, llwyth o atgofion, ond fi'n cofio bod yn y jungle yn ei trek a ges i yellow potato curry a then anhygoel. A mae fe jyst yn mwy, coconut milk, lot o spices a chili, a tatws a wen rice. Oedd yn anhygoel. A fi dal nawr, efo fi'n meddwl amdano fe, mae fe'n tynnu fi reit nôl i'r noson yna yn y jungle. So ers ni, fi'n fan enfawr o wneud unrhyw beth curries, efo coconut, efo loads o chili, coriander, caru fe. Oh, cool. So chdi'n iawn, so chdi'n cael ei galw fyny fynd, I'm a celebrity getting out of here ar y lle. Getting the fyny, mae'n rhaid i gwahanol. Neu rhyw darn o anifael, diolch yn fawr. Mae rhywun eisiau gwybod beth ydy dy hoff fwyd di, so beth yw'r go-to, so chi'n cael dewis unrhyw bryd am gweddill dy fywyd, ffain fysa fo. No, os byswn i'n gofio bwyta'n un peth yn weddill yn bywyd, byswn i'n mynd yn bod, os mae fe'n ffefryn fi. Ond fi yn fan, fel ddweud, fi'n fan o steak, fi'n caru steak, o safon da, ar y barbecue. Fi hefyd yn fan o curries, a mae hwnna, ddim o'r eidrwydd rai o Thailand a Malaysia, ond curries, eithon ni Sri Lanka fyd, mae curries Sri Lanka a de India, a just llawn blas. A fi'n meddwl dyna be fi'n hoffi. Unrhyw fath o pryd o fwyd, llawn blas, a sydd efo diddordeb yna fe. Dyna pan fi'n gwneud y wraps yma sydd ddim jyst yn ham a caws. Bach o bopeth mewn, jyst ddim wedi cynhwysio bod yn exotic, ond jyst bach o blas, bach o diddordeb yna fe. Nice, da iawn. Rwy'n hefyd eisiau gwybod, os ges ti y Paul Hollywood handshake yn ystod amser ar y Beca? Wel, y cyfres ni ar BBC 2 ymhell cyn i'r Hollywood handshake cyn un yn dod mewn i'r Beca. So, ges i'r Paul Hollywood cwtch ar y diwedd na fe ges i. Wel, beth sy'n ni'n dod off mute ti siarad ydyn ni. Bryl. So, gyda mi jyst dipyn o cwestiynau. Dwi'n gwybod bod ti sôn, ti'n ei lot o rhyw marathons, dwi'n gwybod ti'n dweud bach o CrossFit Games o stwff fel yna. Sut mae dy deall ti yn newid y diwrnod cyn i chdi wneud chwaraeon? Cwestiwn da. So, yn ddiweddar, fi bod yn edrych mwy ar sut i cael pa bwydydd sy'n dod egni gorau i fi. O ran yn dibynnu ar be fi'n neud. Ond hefyd, beth sy'n mynd i eistedd yn dda yn y stumog, cos mae hwnna'n holl bwysig. Chi ddim eisiau trio rhywbeth gwahanol a cael bolau really tost yn canol wneud rhywbeth. A be fi wedi ffeindio, fi wedi bod yn gwneud marathons ers 2006 oedd marathon cyntaf fi, so blynyddoedd maith na, fi wedi bod yn gwneud nhw, a nes i ultra cwbl o blynyddoedd yn ôl. A bwydydd gorau, bwydydd plaen, wneud yn siŵr bod y carbohydrates yna, bod bach o braster, bod bach o protein. A beth sy'n bwysig amdano rhain i gyd? Nhw gyd efo rôl arbennig yn y corff. Carbohydrates, torri lawr i glucose, sef prif ffordd o roi egni i'ch corff, i'ch ymenydd a phopeth. So chi angen cael y glucose i'ch cyhyrau mwyn gallu cadw chi i fynd. A fi'n siŵr bod chi wedi clywed amdano the wall yn y marathon, lle mae basically beth sy'n digwydd yw, mae glycogen stores chi, mae glucose yn y corff jyst wedi cael ei defnyddio mae wedi mynd, a literally just dim byd ar ôl yn y tank i gadw chi i fynd. So wedyn, dyna pam ydych chi'n gweld yn y marathon yn aml pobl yn cael y gels neu'r glucosade, dyna lle da i cael y glucosade wedyn, cos mae'r siwgr yna, yn ywedig mewn diod, yn cael ei amsugno yn y stumog yn really hawdd, a wedyn mae hwnna gallu mynd yn y gwaed wedyn i'r cyhyrau i trio cael chi i fynd eto. Ond noson cyn marathon, fi efo routine, na i cael pasta. So, na i cael meatballs, saws tomato, spaghetti, so weddol plaen, dim llysiau, rhaid dim rili angen y fibre yna noson cyn, ond ydych chi angen y carbohydrates a'r protein. A wedyn, yn y bore, na i cael 2 brecwast, cos ydych chi'n cael y bore marathon, mae'n hawl ydych chi'n cael 2 brecwast. Ond na i cael, uwd, neu na i cael y ceirch dros nos yn dibynnu ble mae'r rhas, a wedyn, a mae hwnna o leiaf 2 awr, os na 2 awr cyn i chi cychwyn y ras. Os ydych chi angen y corff i ddigestio fe, i dorri fe lawr, a bod chi ddim yn mynd teimlo'n sal. A wedyn, be fi'n fan enfawr o cael tua falle awr cyn yw bagel. Mae bagels yn dda o ran carbohydrates a protein. Maen nhw'n cael eu torri lawr yn rili hawdd, yn wedi bagels gwyn.
a na i roi naill peanut butter neu almond butter, naill jam neu banana. So, yn hwnna, eto, ydych chi'n cael y carbohydrate, y protein a braster. Ac i fi, mae hwnna'n gweithio. Ar ôl fi cael hwnna, fi'n gwybod byddai gallu para i wneud y marathon a falle cael bach o glucosade neu gel tua milltir 20 cyn gorffen. A wedyn, y peth pwysig arall yw wneud siwr chi'n yfed digon o ddŵr. Mae rhaid i chi, maen nhw'n annog chi yfed 2 litr o ddŵr y dydd. Os ydych chi'n gwneud lot o ymarfer corff, yna mae'n bwysig chi yfed lot mwy na ni, cos ydych chi'n mynd i chwysu fe allan. Ond wneud yn siŵr bod chi jyst yn yfed, a fi literally yn cario hwn o gwmpas efo fi bob man. Yfed tio, wel, mae'r ein yn dal 750, so na i trio cael tua 4 o'r ein y dydd, a na wedi gweud os mae fe'n 2 allan fyd. Da ni wedi cael cwestiwn arall yn gofyn, wyt ti yn tracio dy fwyd, wyt ti'n cyfrif calories ac yn y blaen? Fi wedi, bendant wedi gwneud hwnna, ond wedyn fi'n trio ddim. Fi'n meddwl, os ydych chi'n tracio calories, mae'n y reswm i chi fod yn gwneud hwnna. So, efallai, os ydych chi yn trio colli pwysau, mae hwnna yn helpu chi o ran checio bod chi ddim yn gor-bwyta, os ydych chi'n trio cael defnyddio rhyw fath o calorie limit. Ond y beryg yw, efo tracio calories, yw bod chi'n mynd bach yn obsessed efo fe. A yr un peth efo, mae dy fi Garmin, fi'n surprised bod fi ddim yn gwisgo fe, mae dy fi Garmin rhywle. Ond yr unig reswm fi ddim Garmin yw, cos fi'n gwneud triathlons fyd, so fi'n gallu tracio a nofio, redig a beicio stwff, na beth fi'n dweud yn yna. Mae pobl yn mynd obsessed efo steps fyd. Ond hefyd, os mae hwnna'n helpu pobl i newid sut maen nhw'n byw i fod yn fwy iachus, i golli pwysau, dyna fi'n dweud, be bynnag sy'n gweithio i chi fel unigolyn, i fi fi'n trio ddim wneud hwnna efo calories, cos ydych chi gallu sbeirio fe allan chydig bach fyna. Ond fel yn dweud, os ydych chi'n wneud e o ran trio colli pwysau mewn ffordd saff, yna mae hwnna yn ei gweithio i chi. Wel, so dwi'n meddwl ti wedi sôn amdan bwydydd sy'n dda i'r corff, a wedi sôn dim bach amdan yr ymenydd yn hynna. Ond dwi'n meddwl, yn yr oedran yma, fydd lot o pobl hefo dipyn o exams, o stwff fel hynna'n dod i fyny. Os yna unrhyw bwydydd sy'n well ar gyfer helpu efo'r ymenydd, consentreiddio ac yn y blaen? Cwestiwn da arall. Fi'n meddwl efo adolygu ar gyfer arholiadau a pethau felly, mae dy fi arholiadau yn dod lan fyd. Nes i sôn bod yr ymenydd yn hoffi carbohydrates, yn hoffi glucose fel energy source. So, hyd yn oed bod chi just yn eitha sedentary yn eistedd lawr yn adolygu a ddim rili'n symud a fi wedi cael diwrnod o eistedd fyna yn sgrifennu yn ei lectures. Ond fi wastad yn ei siŵr bod fi'n codi dan o fi symud i ffwrdd o'r sgrin. Mae fe ddim just yn unig yn bwyd dych chi angen gwneud. Dych chi angen cael amser i ffwrdd o'r screens, awyr iach. Neu siŵr bod chi'n yfed digon fyd. Mae llygad chi'n mynd i sychu allan os ydych chi'n edrych ar screens, ydych chi ddim yn symud. So tips fi, felly dwi'n siŵr bod chi'n cael brecwast da, bod chi'n teimlo'n da cyn i chi dechrau adolygu. Os ydych chi yn teimlo'n nerfus cyn i'r arholiad, peidiwch bwyta yn rhywbeth newydd sy'n falle mynd i upsetio chi. Just cael darn o dos, hyd yn oed efo jam, neu just darn o tos efo darn o ffrwyth, just rhywbeth sensible fel yna. A wedyn yn ystod yr arholiad neu yn ystod, os ydych chi'n adolygu neu wneud gwaith adre, yw eto, just wneud siŵr bod chi'n cael snacks bach. Ond y cyngor ar gyfer helpu efo'r ymenydd yw pethau mae cnau, y braster da, yr omega-3s yw be maen nhw'n annog chi bwyta. So fel ni'n dweud amdano salmon, fi'n fan enfawr o salmon, a y cyngor yw cael 2 darn o pysgod oily fish yr wythnos. So mae hwnna gallu bod yn macrell, gallu bod yn salmon, trout, sardines, rhywbeth fel yna. Mae yna ffordd o cael nhw'n supplements fyd, os ydych chi ddim yn fan enfawr o pysgod, falle chi gallu llwyddo cael 1 darn o pysgod yr wythnos, a falle edrych ar supplements. Ond cnau Brazil nuts, so 3 Brazil nuts yn llawn selenium, a mae selenium yn dda ar gyfer yr ymenydd hefyd. So, eto, mae fe'n dod nôl i, a mi'n teimlo bod fi'n ailadrodd yn hunan, ond mae fe'n hawdd. Bwyta pryd o fwyd, cytbwys, edrych ar eich deiad ar draws y dydd, ar draws yr wythnos. Ydych chi wedi cael balans da, bach o bopeth trwy'r wythnos, a bydd hwnna'n cadw chi mewn ffordd rili da yn feddyliol ac hefyd yn gorfforol.
So chi'n sôn dipyn bach am supplements yn fan'na, so fi ddim yn hoffi fish o gwbl. Lle fyswn ni'n gallu kind of dod o hyd i'r supplements na? Os na wefan sy'n ni'n gallu fynd i, neu lle fyswn ni'n gallu dod o hyd i? Fyswn ni ddim yn amlwg i chi prynu stwff off wefannau, nes bod e'n rhywbeth o boots sydd yn chi'n gwybod bod e'n fferyllfa, bod e'n da. Newch yn siŵr bod chi'n prynu brand neu make sydd yn adnabyddus. Ond hefyd, yr unig supplements dylsyn ni really bod yn cymryd fel pobl yw vitamin D. So mae vitamin D, dylsyn chi bod yn cymryd 10 microgram o vitamin D yn ystod y gaeaf rhan mwyaf, fwy na'r haf. Dyn ni ddim, so mae vitamin D yn hormone sydd yn cael ei wneud trwy'r croen o'r hael. Mae fe'n special, mae'n amazing. Ond mae fe'n effeithio lot yn eich systemau chi. So, fi yn cymryd vitamin D pob dydd, fi'n cael y gwryd, y merched, a wedyn, o mis Ebrill tan mis Hydref, ewch allan, hanner awr, be chi angen cael yw'ch breichio allan, dim wyneb ti roedd. A twyd chest fan hyn, chi angen amsugno bach o'r hael fan hyn. Ewch yn siŵr bod chi'n saff o'n eli hael os ydych chi'n llosgi'n hawdd. Ond mae hwnna, mae'n hwb i chi o ran y vitamin D, ond hefyd mae jyst cael yr egni o'r hael yn eich corff, a mae rhywbeth yn dan o fe yn does. Ni'n cael cwbl o ddwrnodau ffantastig yn ddiweddar, a mae'r egni, yr hwb yna chi'n cael o bod allan yn yr awyr iach, efo hael an eich wyneb, a mynd i roi lot sugar mewn i chi'n gorfforol. Ond supplements, vitamin D, 10 microgram o dydd, a ewch i boots neu archfarchnadoedd yn Sainsbury's, Tesco's, maen nhw efo brands da, fydd ar silffoedd. A wedyn nes i sôn amdano diet vegan, falle llysieuol os ydych chi yn supplemento hwnna. Ond ewch fel ddwedes i, ewch i'r Vegan Society website neu'r NHS, a wedyn nhw'r cyngor fyna i helpu chi os ydych chi ddim cweit yn siŵr. Fantastic. Wel, dwi'n gwybod da ni yn agosáu at 8 yn fan'na. So, dwi'n gwybod da ni wedi siarad. Yn sydyn, so nath ni sôn ar y dechrau bod ni am wneud cystadleuaeth i ennill llyfr gan eich di Beca, llyfr coginio. So dwi'n gwybod mae chdi fydd yn dewis pwy sydd yn ennill, so i pob sydd yma heno i sicrhau bod nhw yn tynnu lluniau, dwi'n gwybod fyddai'n trio wneud y bwyd yma dros y ddiwrnodau nesaf yn bendant. So i sicrhau bod chi yn tynnu lluniau, a dwi'n siŵr os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, croeso i chi gysylltu efo ni, neu dwi'n siŵr os ydych chi'n tagio Beca ar Instagram a Twitter, dwi'n siŵr bod chdi fwy na hapus i helpu allan hefyd. So, gai diolch yn fawr iawn, Beca, i chdi am bob dim. Heno dwi wedi dysgu llwyth, i gwybod hynna. Dwi'n gwestiynau wedi dod gyda fi. Na chi feddwl bod fi'n coginio llawer, ond diolch yn fawr iawn i chdi am hynna fyny hynno, ac am y help. A diolch am yr seitiau eto ti wedi gyrru allan iddyn ni hefyd. Dwi'n siŵr byddwn ni gyd yn hapus iawn cael trio nhw dros y diwrnodau nesaf. So, diolch i pob, a cofiwch, mae gennym ni sesiwn eto wythnos nesaf, sesiwn ffitrwydd wythnos nesaf gen ni hefo Cadi Fawn, so pob i wneud rhywbeth iach, digon o carbohydrates cyn efo, digon o egni. Fantastic. So,